Ada momen epik yang terjadi pada Moto3 dari pembalap Valentino Peroni dari tim Red Bull KTM Tech3. Hampir terjadi crash pada dirinya saat membalap di GP Austria. Momen Valentino Peroni hampir terjatuh. Ia langsung melakukan refleks yang gak biasa menggunakan tangannya. Valentino Peroni pun sampai gak percaya kalau melakukan refleks tersebut. Dan kru di pedak pun juga sampai heran, ia melakukan hal itu. Setelah kejadian tersebut, ia pun langsung melanjutkan balapannya.